Karbi Anglong la penijang Karbi Anglong ar lokaching thora monsam kilili pena jograt ki sungna. Lason si pai ni phaing koyar ni esambet arwi ki jang pen towar kang lit kang ther pen rat kachileng ki sung pen kachitong na. Sonsi lakha Christer Kem Dhansri constituency ke parlo daldili pen difu matipong kachilenga towar pi non puta kimisena towar kavi pen rat kachileng ki sunga bangke kai ta jogun e. Apong ave radatum arleng ki theke paman aliki ladak si rat ki angthek chilonglo. Kiliga pora hodrada phan kachubai ali lo pusi penang an kachirok to radatum pen chithan ponrunti. Halapu rong plimplam highway adung het kilometer ke thomatowar an bet sitami kilometer isi pen loti langbung lang plet pensi rong niarat atum kachileng nanglo. Menteron kangching teron arong ningkan thongkep soselo kedosi tami kimisena towar non puta avipin lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council akeja CEM Dr. Tuliram Ronghang tim Karbi Anglong la pen jasimet local MAC tilok tuma hasnu aphan sitami daldili along kedo prongara ratum pen toar cholang dinglo pusi pherang ke pen bertanang pale. News report Public TV Karbi Anglong. Epe Chelsea asong pen Masrelia jai meki paman pon. Lason si pai ni phaing koyar ni difuarong supi berla sarada pachu aklamalong pen Epe Chelsea asong pen Masrelia mai ke paman pon. Pini bangso mayalong Epe Chelsea mai phuje ai kathara hin pen chipatir pi ponsi sarada pachu aklamalong armu pacche jeng ponsi disia sai hemalong an pin poralo sitame disia ke hai pin nirola phang chupi aphan pin poralo pajerdam. Berta kirip dunlonga tengki pinang ana Karbi atum Epe Chelsea ke kroyarat atum atoga nukido akarbi isves akarbi arat atum pini labangso kachisong along nang chitong dunji aphan chisiglo bonta CEM lapen DC atum chidon dundedet ajo hemkonglong anta khang et pusi Epe Chelsea maipu IAS retire jai kathara hinpen pherangkia thengnu ningjepon tangte pherangkia thengnu kaningje ponalam theipenle arjupon iksina. Plia Fransi ni lito program ke en pinidak procession doji di puang angbong lamat si procession doji pulo amat district administration atum bongo sena ru Bihar sena aphan ka pheri pena jo nilito aphan permission ni dile nang pipedet lo nito aphan nang ipipia thika pe klang ke Bangladesh along gondugul ke do pot la sini tu ampan nang pe klang procession da claim nang ni alam e pilon de Bangladesh pule de bongo sena lo bongo sena tu ampan ka phere pe no pot si Ladakh BJP sarkar atum neli tu ampan constitution na teng pen procession ke doji aphan assembly ke doji aphan lam kaning je aphan neli tu ampan nang pipedet la alang li ilituma CM abang mono chohan aphan phere piklu mondo chohan alang li phan ing check lab de titi muna chohan alang li phan ilituma CM aphan ing check lab de titi amase alang li hala muna chohan aphan ka phere pena joksi la pen bongo sena tumphan ka phere pena joksi Bihar sena tumphan ka phere pena joksi ilitum da khilonjia ohomia adivasi aru tribe hokolor tribe atum aphan itum aphan dak meeting na nang pedu longle procession na nang pe claim longle lam da nang paningje longle la sona kam si non claim bon lo latu kopia ke mang mesin ale tum procession ke dam ji nitung ke mang ke la ke autonomous state nang veki number 1 autonomous state nang veki number 2 ke six schedule pangtang vek long nang ji lapen ke number 3 ke 125th constitution amendment bill hala bang modify nang larchot nang pupete non ateng ke chokchi non ateng pulote ituma council apan ponchayat si kapin chong ya kam si ke claim lason ke claim nang ni puni tunge ponchayat ke lage itum do lage itum da metha ponchayat do lole hala servan cap pupini ne do lole
Tulsung Waisa Pudola, Injang Tirupwanyo Song Sadven Pudola, Mukpom Chauhuban Pudola, Dorbar Snong Pudola, Dulsong Waisa Pudola, itu mametangta dulu halabang nangji setala keci atum ponchayat abangke lake constitutional long matake tokdo constitution article 243M along take tokdo la keci atum ponchayat abangke dak itum nang ni itum metang ponchayat halabang itum nangji itum metang ponchayat allo kasilam nai ke 6 schedule paragraph ke thom along pen si salam nangji Pinangan itu armu kucing rumi penan toleransi somosi penan tu situ ngelam tu tapi ni komcet si telong si. Pini ong lo komcet ancok tagali lo. Atema la muna cehan kang cek penopot. Ili tu ma CM ka peri penopot. Polis tu pan pusi. Itu arat ke wang tu pan an. Ha am tereng ta kang et lo. Ko plia long ta kang et lo. La pen along pu East anatuta dilai beteta kang baret lo la sidak nang le dun un edet lo DC penang le tum phan la procession rally ke dam ji phan permission na PPDS taminang le tum dam ji ma dam det nang po athema la ke alangli kapeklang pilo Bangladesh long gondugul dopu la kroy me alam lo malake hadak Bangladesh ke halake independent akapreka sovereign country halake hadak ko pini ke cheplang bole dak pilo itum ke thang dai claim kle det nang po kam ke do la puthakta Kolkata ke chief minister me thang ma se procession ke japon la pen sip sagor da tu mi heta procession do hadakta la pen umrong surda procession do son si do bom lo da ko pio polo ke do long le det po la ke tek lo long lo muna chohan phan ka pheri ituma tuliram rong hang ke la po la bongo sena bihari sena tu phan ka pheri pen jok na itum phan na pe do long leke Nali tumpan ahli ni mungkin orang tumpan khanglap si pulau nong li non hejong ni lo. Nanti la seputar nali pun kupilo sarkar macam ni ge. Sarkar phan pachini ye son ke claim nang ni pen lo itu ko an lo pu po di alang li tunge muna chohan phan si pheri bom jalang ke lai lo ke sung ke mona chohan phan si pheri ji Pawan Kumar Rai phan si pheri ji Ojit Kumar De phan si ka pheri karbi atom phan pheri ri la tumke la karbi hijan si paji thupe that nangji pusi hala tum ka chisi ili tum phan karbi hijan masor telere mas bhaja pa kam si tum ke claim je phan si ke chisi oka thu pen hendi okarnu mane karbi atom si inglong aso hijan si inglong aso atum pachi pithira hala bongo sena bihar sena itum along le itum adet nang cherai tip long ja phansi itum ang bong na paji thu pe thatja kam si ke klep pini nang le tum phan la procession rally ke dam ji armu che jeng ji phan la ke khanglap ke CM ma hin ben ke khang pasip ma lage DCSP atum ke chethana links ta hala political leader hedi hala tumalam si arjuji ke da ke CM lo lage Wana ki luma. Tadi awareness sangat tu merong long kita hantar balik. Video sington tidak kau sah. nang li tapan lu nang ne. Tadi soal hala bang nang thar no nang itu abang issues bang opi ko si change sikha kau sah. Son lu nang ne lo yo. Article 2 paragraph 7. Tuliram mana jaya itu sah. Sir issues bang nang itu changes bang son si doko mol so bang sini. Issue the change si luti. Lake 2 paragraph 2 subparagraph 7 mandate no 6 schedule long situ Sir so bang awareness sangat tu nong nang li nang thek long le pin le tok ti de Sir nang tu Sir so awareness bang tu long long pon lu nang ne Rasa awareness bang nang tu nang ne dai nang li chi pilu nang ne dai nang li ta chi pilu nang Sir kumar lu sir nang li lo nang de avoid tu nang li pu bom ke Onar lo sir nang li ni phan la ke mati non nang pe klang dong le mati acha atama velo hala bang ke nang li tum pin ne do ma nang arjuji Sir nang li people si question bang thak de Tuliram se nang toy jam ke Sir nang li people si question thak de lo sir ni card nang thak en lu ke nang pe klang en lu ke awareness sangat tu people nang pe klang en lu me awareness ta kai ta pi bom lu ke tuliram ban pe bot arju hai hede nang li phan pe bot tuliram pe bot arju hai hede nang li tuliram pha tuliram si nang toy dun bodi nang li ga li tuliram li bongo sena sina toy dun nang li pa la ke bongo sena nang li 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 ke bongo
down with bongo sena Yes. Sidang tam pelotang teh. Dan media lagi. Kami pen order banget tuh. Kalau kita mepini ani anta council pen dak hardly hai deh. Si kopi si kalau sama. la de ka tharle hai he ga chini lo ke di la ke alang litum ke bongo sena ri deng si do ko bongo sena pen bihari atum a vote pen si election ke hai alang litum lama se alang litum tharle hai he lo la hello itum tribal atum an la pen khilonjia o khomia la pen adivasi atum an chelang pet pen jok si litum election pa pe hai he te hala election ke hai tum tharle unji la ke lo long si ke tok do Kamu dalam pen cing bar ikrepo. Nanti cuma kan dah semet kita tengah por hot pijar kat desong dong participate dende. Kami nampak nanti tu nak bangsa isu kian kon ke. Nanti tu nak ke ratcari ali kesian dia kamsi. Ya bangso aku pikir kian kon se aku itu kok masih la ke ni litung ke ciklojon clear prang men sini tu program ke tik ke hala ciklojon clear prang me ciklo pen sini tu ni pinia program ke tik kan te hala so pen sini la anda claim ki pun itu pu at ke athema election hot ke de election hot ke alang litum pulo election hai lo te tangden lo te eviction ji pulo election hai den mat bang eviction se de age election ke hai tum se eviction ji kan te la hello APSLC supporters la pen protester cuma kan ya la sila sebut apa di situ. La ke ilitum neliga peri neliga chini ke bongo sena RSS atum phan bihari atum phan ka peri pen joksi monacho han phan ka peri pen la pen pawan kumar rai phan ojit de phan ka peri pen joksi alang litum eviction hai hedet la pen ni litum phan pini meeting pe dolong leja kam ke claim la alang litum Nanti tu next agenda kok. ni litum agenda ke la awareness program ke do bom po ni tum man ke claim bom po la pen ke ason do ila no ma ke nang than et ni det la man ke banang than no dak no man ke nang liga li tu nang li bongo sena toy du nang li lagi bongo sena nang li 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 bongo sena down with bongo sena Yes.